Аԥсны ашәарҭа ду ианҭагыла, аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны 32 шықәса зхыҵуаз Адамыр Бганба иабџьар шьҭыхны итәыла ахьчаразы иҩызцәа днарывагылеит. Иқыҭа Расаӡыхь еиҿкааз апартизантә гәыԥ далалоит ашьҭахь Кындыӷтәи абаталион. Адамыр Бганба иҭоурых ӷәӷәоуп, иаша шәасҳәап. Ҳара ҳахьеибадырыз Аԥсынра зегь реиҳа ицәгьоу ацәгьара анҭагылаз, еибашьра ианалагаз актәи амшқәа нахыс, иара актәи амш наркны инҵәаанӡа деибашьуан, дахьаазаалакгьы убри хаангьы са сцаӡом, хаангьы абри са исылшом, хаангьы, ну, бзиа ирбон зны-зынла аҷкәынцәа, аҳәара, абра ҳаҭхо даҟаӡам, егьимџьа акы ҟалар, егьир, нас абра ашьҭахь цара ҳҭаххаргьы, ара маншәалаӡам ацарагьы изҳәақәоз аҟан, аха убри ауаҩ ихаан абри иаартны иҳәаӡомызт. Афырхаҵа са соуп изҳәо уи, нас, аҳәынҭқар иганахьала уи аҩыза ахьӡ ихырымҵазаргьы, са соуп ихызҵо, сара уи аҩыза азин сымоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, избанзар, еиҳабыра изызуан усҟан, сара абаталион сеиҳабын. Убри аҟара иџьабаа ӷәӷәан, убри аҟара агәымшәара иааирԥшуан убри ахаҵа. Адамыр Бганба ицеибашьуаз ишеиҭарҳәо ала, иара иааирԥшуаз агәымшәара иҩызцәагьы ргәы шьҭнахуан, ҿырԥшыгас дрыман. Адамыри сареи қыҭак ҳаицалҵит абри аԥхьаӡа аибашьра иалагаанӡа аԥсуа гвардиа анеиҿыркааз убысҟан аҽны инаркны, убри аҽны инаркны, ҳаицын иареи сареи. Иара аибашьра аиааира до конца дахьӡеит, инаигӡеит, са сахьымӡеит, аха Адамыр ихҭыс ус уадыххылон аҳәарагьы даараӡа имариаӡам, избанзар, Восточный фронт аҿы ицо имҩаԥысуаз аӡҩыбжьа инаркны нахь имыркәыланӡа, боис имҩаԥысуаз Адамыр дызлахәымыз аҟаӡамызт. Деибашьҩы ӷәӷәан, рыцҳа, аибашьра ааны ахәра ӷәӷәагьы иоуит аибашьра ааны, аха уи дахәамԥшӡакәа абри ҳашьцәа, ҳҩызцәа, акызаҵәык усҟан изхәыцуаз акәын, абри Аԥсны ҳзеиқәырхар Ингәырнӡа ҳзынаӡанда ҳәа. Абри аиааира згаз аԥсуа ҷкәынцәа, аԥсуа хацәа рыгәҭа игылаз ҷкәынан, иԥсаҭа бзиахааит. Ҳара Расаӡыхьынтәи ҳаара ҟазҵаз дара роуп, абарҭ роуп. Мамзар Расаӡыхьынтәи шьапыла 25 километр бжьоуп Кындыӷынӡа. Игәаҳҭахьеит. Абрантәи шьапыла ҳаауан, аӡын, ақәа, асы, аӡәгьы ҳазцои ҳәагьы иҳәомызт, иаргьы аԥхьа дгылан. Ажәыларақәа рацәаны, рацәаӡан. Ҳаахны, избанда, амҩа, абри амҩа иаша ду ицоз аҽықәа аанагон ҳахьааз. Кындыӷ ҳбаталион. Аӡҩыбжьа ҳаҟан, Аҭара аихацәа рашҳа ҳгылан, Иабыгәу, Лабра, ҳбаталион ахьалахәымыз даара имаҷын. Иара аҵыхәтәантәи аибашьра анеилгозгьы, абарҭ аҷкәынцәа иҟарҵоз уи ҳәашьа амамызт. Ҳәашьа амамызт, убри аҟынӡа рхы ӷәӷәаны иаадырԥшит, рыламыс аадырԥшит, акы иацәшәомызт, акы аԥхашьарақәа убома, акуп, ҩбоуп, узцәыԥхашьоуп, аха узцәыԥхамшьогьы ыҟоуп, аԥхашьара ахьаҭахымгьы ыҟоуп. Аха абас иӷәӷәаз аҷкәынцәа абри дрылан иара Адамыр Бганба. Иԥсаҭа шкәакәахааит, ҳаиашьараҿ даара дҳагхеит уи ахәыҷы. Даара, ну, дхәыҷуп, са саҵкыс деиҵбуп. Жәаҳәарада, аибашьраҿы арратә гәыԥқәа зегьы инарыгӡо аус ахәашьара уадаҩуп, аха аԥшыхәратә гәыԥ аусура даара акраҵанакуеит. Иара иахьыԥшуп имҩаԥысраны иҟоу аоперациа алҵшәа. Адамыр еицеибашьуаз ражәақәа рыла, иара аԥшыхәра даара дазҟазан, агәымшәара адагьы астратегиатә хәыцра иман. Аҷкәынцәа рацәаны иаан Расаӡыхь, человек 20-30, зегьы-зегьы абџьар рыман. Убра ҳаибадырит, нас аротақәагьы еиҿкаара иалагеит, абаталионқәа. Убра, нас, аҷкәынцәа абри аԥшыхәрагьы иганахь дманшәалоуп, убри аганахь далаҳхит иара Дима Кациа ҳәа даан, иара замс диман, нас ари џьара дыхнагар, аҷкәынцәа хәба-фҩык, 10-ҩык раҟынӡа еидкыланы иман. Убра ибзианы ҳаибадырит, иажәа пату ақәын, иажәа иазыӡырҩуан, абаталион аан ак ҳаӡбома, операциак ҟаҳҵома, уи ҳхы еилакны иҳаӡбон, ажәлар аӡәгьы, ну, хәҩык-фҩык ҳхы еидкылан, ҳцәажәарақәа зегьы иара дрылахәын, иаҟан адҵақәа иара ихахьы иигоз, имацара атәылахь данцоз, аԥшыхәра ҟаиҵон, иҟоу-шыҟоу аҭагылазаашьа ааигон, ацәхьама ҟаҳҵома, акарта-марта, ҳахцо-ҳахаауа зегьы. Сара нас уажә даҽакала сҳәашьа ҟалар ауеит, ҳа ҳбаталион аҟны абои аҟны имаҷны ауаа ҳацәҭахон. Машәырла аӡә даҳцәҭамхар, егьыс операциа ахьыҟаҳҵоз, убриаҟара нас, убри ибзоура ахааз рацәоуп, џьабаа рацәоуп. Адамыр Бганба иҭаацәараҿы хҩык аишьцәа ыҟан, дара рыхҩыкгьы рыбџьар шьҭырхит, хаҵарылагьы рхы аадырԥшуан, аибашьра анеилга ашьҭахьгьы аишьцәа рабџьар шьҭарымҵаӡеит. Имҩаԥысуаз аоперациақәа ирылахәын, аҭынчра наӡа аагаразы руалԥшьа нарыгӡон. Аибашьра ашьҭахь инапы злакыз? Иҩны, иԥсгьы ижьгьы иҩны, нас абри ар рганахьала ақыҭа аҟны еиҿкаамзи, абри аибашьра еилгазма, баба, иахьагьы еилгома, иахьагьы иҟало ҳаздырӡом. Убри аҟынтә убри аҵыхәтәанынӡа, иԥсҭазаара зегьы абри аҵыхәтәанынӡа Очамчыра дцон, авоенкомат аан днеиуан, уа абна уахь дцаша, абра уахь ааша, аҷкәынцәа ахьгатәу, иахьаагатәу, аурысцәа бжьагылаанӡа зегьы иара абас анапхгара рзиуан, абас амҩаԥгарақәа ааиҵон зехьынџьара. Гал есымша ари признание ҟалаанӡа есымша иҷкәынцәа иман, икоманда иман, џьаргьы ихы агьирхомызт. Ну, шьакәышьак, нас, аибашьра аамышьҭахь, нас, рыԥсҭазаара ақәылырхеит, аха ари иабџьар камыжьӡакәа абри аԥсҭазаара ицоз зегь дацныҟәон, иԥсуара иԥхьаргылан, ҳаҩыза бзиа, ҳгәы далсит. 31-тәи Аиааира аԥылара амш аҟынӡа рацәак аанымхеит. 63 шықәса аԥсуа хаҵа изгьы қәра маҷуп, аха аибашьра ала иҭаԥшны еибашьуаз аветеранцәа ҭынч анхара рцәыцәгьахеит. Ирбаз, ираҳаз рыхәрақәа, рыгәҭахәыцрақәа ԥсраҽнынӡа ирыцуп. Адамыр Бганба иоуз ахәреи ичымазареи иахҟьаны қәра дук нимҵит. Ифырхаҵара ҿырԥшыганы иаанхоит ҳабиԥарақәа рзы. Заур Кәарҷиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.